Жакъасеб къоялъ нилъеда бихьулеб буго гьаб дуниялалдаги, хасго Дагъистаналдаги, нилъер росабалъги бугеб гӀемераб тункагӀунсеги, хабарги, цоцазда гьоркьоб бугеб рикьалабиги, цояз-цояздехун бицунебги, гьабулебги гьаб кинабниги жо. Гьеб кинабниги гьаб рикьалаби ругеб мехалъ, ну, лъалев чияс, гъубги бичӀчӀулев чияс, гъуб мекъаб жоялда мекъабилаги абила, битӀараб жоялда битӀарабилаги абила. ХутӀарал чагӀаца щиб гьабизе кколеб? ХутӀарал чагӀаца гьабизе ккола, лъалел чагӀазда аскӀоги рилълъун гьикъизе ккола. Нилъеда аскӀор ругелъул, алхӀамдулиллагь, нужер гьанир росулъ ругелъул, мисалалъе, гӀалимзаби руго, жакъа Дагъистаналдаго вугев гӀемерисев Дагъистаналда ругелщинал чагӀи цӀализавурав ГӀусман-хӀажиги. Гьес цӀализавурал Аюбги, гьединго гьал гӀолохъаби цӀар-цӀар рехсечӀониги, гӀалимзаби ругеб мехалъ, гъол гӀалимзабазда гьикъи ккола нужеца дова интернеталдаги, добаги гьаниги бугеб жоялъухъ балагьичӀого. Гьаб бакӀалда нижеца щиб, вац, гьабилеб? Нужеда жакъа къоялде щвезегӀанги гьаб ислам бицарал чагӀи гьаллъидал, жакъа гьаб рикьа бихха-хочи байбихьараб мехалъ, щай гьикъулареб гьазда, гьаб бакӀалда нижеца щибдай гьабила? Гьаб ситуациялда ниж киндай рукӀина? Гьаб бакӀалда выход кин бугебилан гьазда щай гьикъулареб гьанжелъизегӀан? Нужеца бицунебщинаб жо, нужеда лъалебщинаб жо бицарал чагӀи гьаллъидал. Жакъаги азда гьикъи ккеларищ, нужер интернеталги, нужер телефоналги, нужер къватӀиса гӀадамалги, нужер дубаса бицунебги, добги гьабги нужер щай? Гьел чи витӀун кколаро. Нилъеда бералда цеве гьикъизе чиги вукӀаго, гьикъизе ккола нилъеца гъов чиясда. Гьаб ситуациялда щиб, вац, гьабилеб? Щиб гьаб заманалъул батӀи-батӀиял ситуацияби тӀаде рачӀун руго, гӀумруялъул батӀи-батӀиял хӀалбихьаби тӀаде рачӀун руго. Гъо мехалъ, гьеб заманалъ кинавго чи гъо жидерго гӀалимзабазухъе кӀанцӀуроха. Гьадинаб ситуация бачӀун буго, щиб нижеца гьабилеб? Гьадинаб хӀал тӀаде бачӀун буго, гьаб бакӀалда щиб гьабилебилан. Гьадинаб хӀал тӀаде бачӀараб мехалъ гьикъизе ккола нужеда жакъалъизегӀан гьаб жо малъарал чагӀазда. Дура интернеталдаги, дура телефоназдаги, дура гьаниги, дураги гьаниб бугеб жоялъухъ гӀенеккун, нужецаго выводалги гьарун, нужецаго анализалги гьарун жо тӀубаларо. Гьанже гьаб ахир заманалъ гьал гӀемерал хӀалбихьиялги, гӀемерал хисабасеги, гӀемерал хабаралги ругел заманалъ, гъоб щивав чияс гьабизе баракаталъеги букӀине имам ШафигӀиясул рагӀаби руго, гъобги цӀализе бокьун буго дие. Имам ШафигӀияс гьединал батӀи-батӀиял хӀалал ругеб мехалъ кин щиб абун бугеб? Имам ШафигӀи, рахӀимагьуллагь, гьес абулеб буго: «لما عفوت ولم أحقد على أحد أرحت نفسي من حمل المشقات». Дун тӀаса лъугьана, дие щиб жо лъица гьабуниги, щиб жо диде абун батаниги, дун тӀасаги лъугьараб мехалъ, цониги чиясехун ракӀквешлъиги дица гьабичӀунани, цониги чиясехун хӀалхъублъиги дица гьабичӀунани, щай дуца гьадин абураб, щай дуца дидехун гьадин гьабурабил абун, гъоза хадув лъугьун гъобги тӀалаб гьабичӀеб мехалъила, «أرحت نفسي من حمل المشقات», щибниги захӀмалъиги баччичӀого, кутакалда рахӀаталда вукӀунила дун. ЦӀакъ рахӀаталда вукӀунила. Щивав чияс гьабураб жоялъул жаваб гъос кьелайила, гъосдаги рехана, дун гьедин рахӀаталда вукӀунила. Цо кӀиабилебги ШафигӀияс абулеб буго, рахӀимагьуллагь: «فلست أسلم من خل يصادقني، فكيف أسلم من أهل العداوات». Дир гьудулилан дидехун гьалмагълъиги гьабулев, гьудуллъиги гьабулев, дидехун божи-бокьилъи гьабулев чиясул заралалдасан дун хвасарлъулев гьечӀила. «فكيف أسلم من أهل العداوات», тушбабазул, нилъедехун тушманлъи гьабулел чагӀазул заралалдасанги, гъоз нилъедехун бицунебги гьабулеб жоялдасан хвасарлъизе ресго гьечӀила. Хадуги абулев имам ШафигӀияс: «إني أحيي عدوي عند رؤيته». Дица тахӀият салам гьабун тола тушманасдехун, гъов тушман диде вихьараб мехалъ. Саламги гьабун, берцина хабарги бицун, берцин кӀалъан тола тушманасдехунгицин. «لأدفع الشر عني بالتحيات». Диде бачӀунеб, гъосдасан диде бачӀине рес бугеб зарал нахъе чӀвазе букӀине. Имам ШафигӀияв, рахӀимагьуллагь, гьас абулеб буго, тушманзабаздехунги цо жо гьадин вукӀунила. Жакъа гьаб Дагъистаналда тушбаби кивас ругел? Росабалъги, районаздаги, гьаб Дагъистаналдаго, нилъ цоцазул вацалги рукӀаго, гьаб нилъеца нилъеда гьоркьоб гьабулел рикьалабиги, гьал питнабиги, гьаб хабарал щиб, гьаб нилъ вацал гурищ? Лъалел чагӀаз бицине гъобги тун, лъалел чагӀазда нилъе къваригӀараб жоги гьикъун, хутӀараб мехалъ гьаб имам ШафигӀияс абурал рагӀабазул магӀнаги босун, гьелда хадуги лъугьун, гьабги ккун гьадинаб къагӀидалъ хӀалтӀанани хвасарлъи бугоха гьаб заманалъ. ГьечӀого щибаб абуралдаги, щибаб бицаралдаги, щибаб бакӀалда бугебщинаб жоялда хадуги лъугьун, бичӀчӀулебги бичӀчӀулареб жоялъул анализалги гьарун, нилъ битӀун ккезе рес букӀунаро. БичӀчӀулареб жо гьикъизе гӀалимзаби руго, гъозда гъобги гьикъана, хутӀараб мехалъ нилъеда тӀадаб жоги гьабуна. Гьаб ахираб заманалъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас гьединги абун буго, хӀадисалдаги абун буго гьадинаб магӀнаялда, гьадинал питнабиги, гьадинал балагьалги, гьадинал къварилъабиги, гьадинал рикьалабиги гӀемерлъараб мехалъ, дуца дурго нафсалда тӀадчӀи гьабе. Мун дурго нафсалда тӀад хӀалтӀе. Абун Аллагьас киналго ритӀун ккезареги, щивав чи жинжил нафсалдаги хӀалтӀизе Аллагьас тавфикъги кьеги, лъалареб жо гӀалимзабазда гьикъизеги Аллагьас тавфикъги кьеги. Аллагьас киназего хӀакъаб хӀакъаблъун бихьизабеги, элда нахърилълъинеги тавфикъ кьеги, мекъаб мекъаблъунги бихьизабеги, элдаса цӀунизеги Аллагьас тавфикъги кьеги. ХӀасан ХӀимица бицаралда тӀадеги жубала, диналъул вацал. Жакъа щибха заман гьадинаб бугелъул, цинги гӀалимзабазда гьикъунги тӀубалебги хӀал гьечӀолъул. Нижеца тӀадеги жубала, гӀалимзабаз кьураб жаваб рес букӀун тун данде кквеяс тӀехьалда. Данде ккве, данде ккураб мехалъ данде ккезеги кколаха. Щайгурелъул нилъер сундулъго аслу тӀахьал руго. СагӀид Афандияс, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, чанго-чанго ролик буго гъосул абулебха, дир гьаб мацӀалъ бокьараб жо абизе бегьула. Нуж дида божуге, нужеца дица бицараб жо тӀехьалда бугелда данде кквейила абун. Нилъее умумуз нахъа тарал гӀасрабаз, нилъер умматалъул гӀалимзабаз тасдикъги гьарун, цере кьурал, цере рачӀарал тӀахьал руго нилъехъе щвезарурал. Гьел тӀахьазда данде ккве дицаги хутӀарасги гьалги дулги гӀалимзабаз абулеб жо. Данде ккураб мехалъ данде ккезеги кколаха. Кутакалда гьадаб заман бугоха, чорокаб гьадинаб бихараха. Гьадинаб заманалъ гьаз абухъе, ол кин щиб буго абун цӀехон вачӀунев чи вукӀунечӀо. Ол цӀехон вачӀунгутӀиялъеги гӀемер хӀалтӀи гьамаг балараб махалъ. Гьанже гьадинаб жо ккараб махалъ, цӀехезе ккеларищ, балагьизе ккеларищ, лъай гьечӀин, сайрид гьикъизе ккеларищ, гьедин гьикъун данбан гьавизе тавфикъ кье киназего.